Mob Junta, building better Africa. Siku kalisa bana, tendele limozi, nikangula kunena kuti, Katundu Wachipa, anabita, ni Bitali. Katundu Wachipa, anabita ni nani? Bitali. Katundu Okwera, wabwera ni nani? Chakwera. Kalamwamba. Katundu Wachipa, anabita ni nani? Katundu Okwera, wabwera ni nani? Inu, Katundu Wachipa, anabita ni nani? Katundu Okwera, wabwera ni nani? Sesa Chakwera, sesa. Tieni kati sesa, mungoti sesa. Palichani pa Chakwera, mungoti atamao. Chibagela mwamba tieni. Chala mwamba. Sesa Chakwera, sesa. Sesa Richard, sesa. Palichani. Utenga ndina opano ndi ochepa. Ndi mafuna ndi kuyankhule. Njala simaona ntundu kuti uyu muyao, uyu mulongwe, uyu mchewa. Njala ni njala. Ine ndi kudada ula kwa mbili mkulana lea babati Chiwanda. Akuti kitukuko Achakwera sana pange. Ine sina bado wacherasi. Ni manena zimene wachita, komanso zimene sana chite. Sina bado mtu wacherasi. Achakwera aye sesa kumbali yao. Achakwera apanga chitukuko. Chitukuko choyamba ndikachua kuti choyamba mune kuti njala. Chachiwiri Salos Chikangawa. Chachitatu Silikimia. Chawangomba. Chitukuko choyamba. Chachiwiri. Chachitatu Silikimia. Chawangomba. Chitukuko choyamba. Chachiwiri. Chachitatu. Uya ukona. Chitukuko chimenechi sitajua. Pachipanda Chakwera. Tikanapanda chitukuko chimenechi. Pachipanda Richard. Tikanapanda chitukuko chimenechi. Sona ndafuna nitenge utenga unipeleke. Nifuna utenga umutenge. Ife tadwazika matenda. Matenda kati apa sabulumuka. Timaziwa. Chenche ukwela pa mulomo sajosa. Ife matenda timaziwa. Richard. Iwe Richard. Matenda wa Richard. Saa kuchila mulipa ulendo pa 16 May. Simu ukala pa September mukupita. Nikupembe chitu ichili. Iwe Richard nini? Tina kamerazi 21. Lero nuru wa Chimozi sala 20. Njulule. Chala mwamba. Iwe Richard. Kili kuwafesi kwako. Iwe nini tunakambila na fundo 21. Lero ndi kutosa limozi. Sisa la fundo 20. Koma tipi tako ndiko kwera. Nani mafuna ndikuoza Richard. Iweyo mene ulindimia glasi kunyumba. Umaziangana pa glasi. Iwanganene kuti iwe 20 sate. Usogolele watu wa yukunea zona. Chala mwamba. Richard. Ilfera kuno. Umakona tailo soka bita. Kumakaimbisa nyimbo basoka. Ine simaimba nyimbo. Ine si kwaya master. Ine si nimba nyimbo. Nyimbo zimezo Richard. Ukaimba atu mezo kumaula. Usogolele nyamata kumaula. Chala mwamba. Nisana pitilie ndiyankule. Ni mwana wina. Akuti vitumbiko. Anapita kuchasa college. Ati kumakaelekeza ngazima panga Saulos. Neni peleka utenga. Kumuza vitumbiko. Iwetu si Saulos. Iwetu wachepa kwa mbili. Mungu zina miza ino kutatimuza bela masango. Mumvele chitu ichi. Niku ankula ndine. Chamula bwina nione. Niku ankula ndine. Inutu simungabele masango. Inutu mungotaya nazo ntao. Nonse vitumbiko ndiya nzako.
mwachepa kwa mbili simungakwanisa inuyo. Ndada ndaula anthu wa parliament mwadusisa ndalama 63 billion kumpasa Lazaro kuti azidya ndi anake ndi azukulu wake. Inu mungadye 63 billion pa 6 months. Zulo unali kuchansa college ndi maganiza vitumbiko utapa 63 billion 40 billion wapasa ana kuchansa college, ambira kulephera sukulu, ambira kusambira safu, akachokwalenga kusowa chakudya, akugona ana ndi njala. Lero lo kumulanje Palombe Mchinji Katabe tasintha choti sima sikuma taipasa zina lina tikumati Nyambitoni chachikulu kugona. Ndikanena kuti Chalamwamba, ndikanena kuti kodi mukudya chani inu mungoti Nyambitoni nanga kunchinji Nyambitoni tilimozi. Kodi mukudya chani nanga kunchinji nanga kona mpungo nanga ukalonga wala kugona. Inu Chalamwamba ndafuna ndiyankhule mawu awosiriza, mawu awosiriza. Ndafuna mukamakhala kwa MCP aliyense azimuuza nzake achimwene taba kunja kukwacha tiye tilongeze pawina iliyonse mwini Katundu akutani pano akubwera. Chalamwamba bwana vipi, ndafuna ndiyankhule mawu yawo kuti Malawi kudwala, Malawi lipabedi, Malawi kusowa mankhwala, mankhwala oti ziko noliende alipo. Malawi mankhwala ziko nokuti liende ali kumangochi ku Page House. Ndipo mankhwalao ife tapasa zina ya mankhwalao ni Peter Therapy. Chalamwamba Peter Therapy oye. Tafuna tipemphe pano nonse kumene mukuyenda mukamakhala kocheza ndi wana kuziwa kuti mankhwala adziko lino apezeka ali ku Page House. Zina lake Peter Therapy. Ndi mankhwala okhanga chize. Lazaro, iwe Lazaro Chakwera, ndafuna ndikuyankhule mawu yawo tsana khale pansi. Kodi Lazaro mwana anakuthandiza kutenga boma haidi sana anaenda bwanji, kodi ali kuti? Chalamwamba iwe Richard unaniuza ife kunena kuti ndege inazaza. Anakuuza ndani? Kodi Chakwera unati ndege yafika kuzuzu yachita kubwerera koma Manama anakuuza ndani? Nafuna ndikuuza hivi unauza asikari kujambira kakone sama minyankhondo nusiku amafuna kwambira naye ndikoko mamawa mwana wa mwini anagona Bathengo mpaka kucha mamawa mwai kuti afisi sana adye pachipanda corona kulika manja afisi kana tafuna kodi kumanda tikanaida ikachani. Kodi Chakwera kuziwa iweyo Chakwera Richard kuziwa kunena kuti kudya matewera nufiti. Chalamwamba sesa Chakwera sesa Chakwera sesa mwana mamusiogona Bathengo amene kupasa boma iwe ndikupikisa mpunga Richard kupikisa sausage ndikumadya manyumba mwanu mwana anzana ali Bathengo. Titakuna mizani kuti ufiti inumukana. Sesa Chakwera sesa. Ndifuna ndiyankhule mawu yawo kunena kuti Richard ukamakhala kunyumba kumene kuli weko pamene wakhala Richard umve chinthu china chimodzi hawina iliyonse from 17 September kubwera anthu kunyumba ako kuzagogoda kuti cholinga mukankhe mafunso 70. Richard umveji ukamatuka nyumba wauze akazako akazanga kwa chiwanu lendo uja wakwana sobano. Chalamwamba sesa Richard sesa tawisindilola mulole
ndapasa maso choma na apitize program ziko mkwambia Club Junta, building better Africa. Tatani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulebeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.